Léopold, ohatr'izay na votonga na vonitsapavary tamarivady tagny. Donc misy vaiavina donc akagny. Matona haligny be zay vana tonga. Waza lahy kilere. Are ko zalahy ndraiky farafara matinary tegna fa tsy hizigna tegna marigny ninazy zany. Mba isôry zagnahary zamba niditra haligny toy. Firy vatovato amin'ny lalagna rey hoagny andeha marivato hoagny. Zazy tanà io raha izy za Léopold ndrono mitrôtroko za zay lavo tamin'ny lalagna io hoagny. Are zalahy fa tsy de signy mandeha tanimbary egny. Afontoko bo aketo andapa ito mbola magnano bevava koa. He tsara fatanabaka mody haligny be magnan'io zany mahagagagaga za aminazy. Akory anandre tsisy trasy be mihaigna hezana maratra ke. Ijroanao baka za hitanao io ovakovaky amin'ny lalagna feno be hegny raha jiaby. Zany tsy tokony ijroanao. Fô za zany koa fa lava magnan'igny manafinabaka henzagna to de matobo za lavo agnaty kanaly egny mansipy. Ke magnankôry zany olo miasa vary eo aka mbô miasa tsara. Za raha mandiniky izy io aloha zalahy hajanogno fô tegna mandany vola be we. Izy io moa ana io akagny tsy mba misy havagna ntsy agny afarigny amintsika andapa to. Maro ndriko ny havako akagny fa izy hitanà frais lafobe io Ya, zare baka tsy maintsy iditry amin'ny fagnafaragna tsiraikiraiky. Le matanjatanjaka legny malôhaka beka mba fa mizotra tsara be le hasa. Otrotry valako lavalava peky igny. Otrigny le gagno manjary afarigny eto voalohany. Landô magnaraninga igny tsy haiko landô. Ya, landô. Landôkotro wa landô. Tsy afinanambady ndraiky izy antsy egny zay. Apa, io mbola tsisy menimeny ny fanambadiagna zany. Mbola hagnano mabotoboto mitety lalagny. Andapa to tsisy anaovany jamaboto anazy. Miasa tsara izy avy to sakafo volagno tsara be izy sode fogna atana raha hafa manjary tsy avy le maty. Ary zagny ry hitako ringiringy akagny magnano jatsajatsa migaka TSB la bière le maty. Sakafo volagno izy fô ato fa super wax fogna tegna miasa toy. Ara ino koa mo super wax zany Ary karaha tsy zanatany andapa to eto le mavro betsa zany. Zany moa izy volagnin'olo super wax mandalo ake sambarako raha toka mbazaha vaovao koa zany la zay ana fa tsy kiraha kivanga. Zay malô fô zaho andidondogno hilongologno hely la dosi seko malaha so de fogna takatra andro manintsy aketo tsy tafiseky kentegna atako magnankory ke gnafitra landô andeha to andifasigna vola izy savadika anazy raha hafa maty keky donc izy ary vola jiaby alefako amin'ny aromama regny hely fogna bokany akagny sasany am'izay hoaniny be tegna tsy etoko hisako ho anazy igny ya andraso ndraiky izy igny antsoviko fogna malôha tandrignesako ny ambavanazy izy koa mazoto izy andifasako vola wala efa vita fisahignana Léopold. Izy tanao io madamo faniseky eny tagny fô le fotapotika anahy dabonehaka avy tagna moto igny fogna zany tsy mary nisasasako hely tamin'ny ladozy tao ary tokony izy regny ao zany ndraiky Léopold aminà ka moa misy frais gnafaragna landô zany mba fa lefa aminao aka fogna ditseho ade ifeky zany izy koa fa havy agny izy baka fa zany fô fatana magnano mangala vola aminahy ifeky ave tsy fenao aby zany zalahy ifeky fa naza matahotro am'izany alakôlo tsy matoko vady be magnany io sady za mba fiteta valahiky igny mamoky amin'ny super wax ito hazony jamavo izy zalahy mandongo alitro fogna fa hitavako reo indreky karaha tsy vita hasa mo usorogno igaka super wax zany fô arare zalahy koa fa hitorogno figahagna zany alefako mody izy aloha amin'izay antsika andihinagny afinatana hagnamamy ndraiky angivy koa kabaka zalahy ty zalahy fa tsy efako majatso haty jiaby mahitsy aminazy toy wa Léopold ana io mo tsy hempaka hihinagna sosy zalahy ana fagneo amina manampivatro henan-kisoa akagny igny homagna henan-kisoa isanandro zay baka madamo reraka ry vatagna anahy jiaby reraka mba mila menaka koa hoaigny anahy toy hoany malôha io amaraigny koa tsika mizaha zany ary tsy efa nandalo te moa le gagno miaraka amin'ny motonazy nagnatitra henan-kisoa teo tsy haiko sy nandalo te fa za te tsy te Akory ato Tovovavy
Tô tsaratsara fô mandroso an-tragno anao karaha mitranga ambaravaragna fô zahay boka roko vavy somary mekimeky hely hainao boka zany atsika to fiainagna eto samazava eto fiainagna tanimbary fa tegna iaigna mazany zahay mbola andeha tanimbary malakilaky hogno ary elfasy basy koragny raha misy vaovao fa tsy alôlohaka zany malo ary aiza moa valahy valahinako tsara mantotry firy aketo zare zay loso-andapa igny ary valahy igny zany tia mandeha miville ia igny edy amin'igny fô zahay boka misy vaovao hely ambarako anare zazavinare hely afasagna sidivavy agny andafy atsimo agny fô karaha fa misy raha tsy manjatsara be zao asa misy vakivaky ary tsaratsara aminazy doko fa tokony asiagnasiagna vativaty tsaratsara mbo atakarikaro regny zany eky ke tafiriagna moa nandeha tagny za boka tamin'ny misy fotoagna zay zahay nandeha nandevigny ologno zay de zavy te avy nandevigny olo nandalo hely ty karaha fa ratsiratsy zahagna dy zay ka zay ary zay ko havy edy hôragna diran-dranjalaha akao walahy zany eky zany tsy maintsy volagny valahina fa tsy mety raha hidiran-drano zany bebaka fagnamboaragna fasa karaha midepidepensy hely zay tsy adiky baka zah isaka mandry haly magnofy zanako igny fô kaiky zay kagny legny ia fanaregny edy ana vaovao zany fô zahay boka fandehdy mo fô raha zany tokony karakarenare fa manjary mampanahiragna ho ana mahita raha magnanjay sady mahafabaraka koa ary atsika amin'ny solo tsy mahay atsika ito samy mazava mazany tokony zazavanare kaiky raha zany sotra na fo karaha nadahana agnambara zany fa ankoatra nambarana tegna tsisy raha hainay ary manankory movary kao tsy efa lera didiagna hitanao roko vavy helihely zay tavela fô efa hanjary didiagna izy ary mihoanigny tsy karaha be azady igny edy zahay ko makotra vary mbo agnatero hely aza tetry molo anatola mekimeky mpagnamboatra mofo ravigny na hina zany koa fa hafaky tsy maintsy agnateraka fô re fô justement mamantagna magnagny edy izy to anafanenagna tanimbary zany tahalaka anareo ka zay zala karaha fa idiran-drano manakory tsy efa lera amboarigny mo so baka dobo rano varinare ka re vitanare maratra wala zany ro tsy mila dotsoane kagny eky agnary afo rano amizany avezy very ia zany ndraiky baka tsika nisy fotoagna tsika agnamboatra azy fô so baka rehefa manana programme manokagna aminazy nanjary nanomba programme anare zako agnamboatra azy fa re zay zany fa nagnome lalagna amboariky izy ia izy tony any drako za te fanenagna tamina meloha fa somary mekimeky mazany andeha zaho mandalo ary ino mba agnaty tavoangy heligny anako rana baba fa hainao wala efa sperwexa koa tsy mahavita asa donc reko tsy mahazo io izy to ndraiky tsy hoe tsy mahavita asa fô antegna koa fantanin'ologno sy alagna maha tsy mety tsy mety so masperwexa fô mantenterake malohare zany zay gnantora miseky ia tsy magnino zegny fa eto zay mandigny anare akatsara be ndraiky mo tragnon'olo tompony fasana io ato nambola zany zegny irisy hikeditsika mafy mitsy tao ihany atatsika tsaratsara prix tsy maintsy ararotiny fa baka prix-ny fagnamboaragna fasana efa ataony asantsika re ologno malaza fagnamboatra fasana zany andapa aketo ia mbola tsara nareo lahy mbola tsara ramse salama ramse zare io efa afaka mifasagna zaza tany ke fa hitahitanjareo aby le simba amin'ny raha io aka de ndikoragna prix io aminjay zao izy malôha antony ako re ino sy ino malôha raha tokony ilaigny hoentinareo hiasa agnamboatra fasana zanako io satria antegna mba misimisy vola foana tanagna eto fasana zanaka antegna magnan'io edy ohatrany mamperitreritra mandinika azy tsy bery satry loatra ndraiky velohany mbôloha anareo mividy simao telo lasaka fô anare aveke mbôloha i fasiky miaraka amin'ny vato magnaraka izy aveke koa fa henare ndraiky baka zany ia raha ohatra izy koa ata carreau ata telo carton fa mahavita azy edy aveke eo amizegny agnaran'olo milevigny aka atanare mitaratasy ave daty natirahany ndraiky daty nafatesany afahanay manoatra izy amin'ny lakroa anazy baka ke za amizay raha notany anareo efa azoko raha jiaby tadiavinare zay fa tsy maintsy vidinay zay ke ohatrino amizay zany karaha manareo magnamboatra raha jiaby zay zany
za mila zavatra tsara edy so de atanareo vitavita mila anareo mekimeky ody mila asa malaky vita za tsy fagnaraka am'zany za mila asa vita tsara zany ilaky aminareo ko fa nandiniky ndraiky zahay eo am'lagnilagny 10 hetsy eo amezana zahay Lala reto an tsy ndraiky lafo loatra eky zany tsy raha magnamboatra tragno ary magnamboatra fasana raha 2,60 m madamo batsinjofo fofofokegny nefa mamay be pasaka rô zero lafo ary raha mahalala fasana andafy atsimo rô tsy solo zero lafo batsinjofo zay sady zahay eo amin'io madamo sakavy ambariko anao tsy maintsy misy ahody risky kely ndesinay magnagny ke ino mo le ahody risky zany wadray satry fantarigny izy madame sperwex fa eky zany mila mahazo toaka zany anare zay vao mavaky mandeha ro sady zao zay izy io tsy de anare manokagna fo mandeha ro zay tombokavagna tsy maintsy mba miatrikatrika ake fogna ave zay mandeha salasala am'zany efa zay miantoko hanignareo amin'ny ke magnakory koa mbola lafo be magnanjany anaovanareo le raha tovy amin'izay fogna ramsefa tegna mahamay be ne raha io bon ok tsy magnino zany ataontsika 10 hetsy zay le izy ke manomboka fregnareo manomboka magnano asa io raha zany koa fa azonare raha jiaby igny afa manomboka jay am'hasa io ok zany manomboka maray zany zaho manao commission hentagna jiaby novolagnina ty zay hay be fa 2 andro 3 andro za mamôry izy reo antsofika ary bon ary zahay mandalo ramseo izy tao ndraiky somary mampimegnamengnatra hely azafady hely edy izy tao motsy mba misy avasy hely henabaka zahay tao tsamba magnano hasan'olo ko manihinare fa tany ary papa 23 andro zay mbala hoela avance otrino koa zany zay ndraiky tsy mangafondro fa ray hetsy fô ifa tsy magnino edy zay amezo ray hetsy ao zare madamo fa zao fa sao de nare mahazo ray hetsy de manjavogny tsy hita atsika tsy fagnaraka am'zany rango ny asana ndraiky ramseo tsara namitakolo zahay tamy hasa io hasa masigny na io ao harendrasy basy andengala volandry Azala Claire manakory mo nadahnao mba fa manakory rehefa tokony andro tokony idirana eketo fa vola koa zay lafa aminao agny takatra tsika handidy vareketo la aveke handeha karaha mahologno koa na tany andriany mbola voze zay vanana agnamboatra azy ke za hagnafatra azy haiza tany andriany izy matavana anahy tetetiko ho andremitsika en ville andapy eto mo mandeha mijogno agny amarivato agny ma Léopold anadahakela zany apetrako manao akagny amarivato zany atao fogna izy mibidoko andengala jalile maty mo andengala fiadanagna de neto asany angalako zay to fa tsisy dirany resaka fiadanagna andohandry mampaventy haigny anazy efa nipetrapetraka raha jiaby madamo afa misy tragno zay ho faiky marivato ao izy mipetraka midoko agny isakaligny fogna izy ampandregny amin'ny tragno zany agny izy koa fagnakiakandro marendraigny mandeha miambigny fody ny tanimbary hasanazy ave zahavany tsara be manakory ny fidiran-drano amin'ny barazely igny so de fogna double loatra za to raha mbala tsara nikoragna taminazy ary mbala tsara nagnafatra izy fogna satria anah karaha gingigny la zay ke fa nahita olo tiana hiasakagny so de lafa lanina vola rehetsy freny le maty igny agny tsy hifagnaraka am'zany tsika Claire le ologno avy ambodi-pô regny afa tsy nafarika eky fô afa misy position tsika iambregny valolahy 28 avy agny manandrika izy magnanjany Léopold mo mahay miasa raha olo avy ambodi-pô reo zay hitanà varahazontsika tamy lasagna igny mbona feno tragno atsika tam'izy avy mahasanjare fogna izy koa za rô alaigny fô zare mo fa izy ndraiky tsy ataontsika tambagna agnafaragna landô zany baka eo fogna fô izao izy misy vaovao zay tegna mba tiako regninao vaovao ino koa zany agny baka misy olo zay mila vola tegna faran'izay meky olo viagny ambody manga aingo viagny fa zy zany handafo tanimbary tegna programme anazy aminazy akory anaovantsika azo foilentsika tanimbary izy koa tsy ampy hektara Léopold za tsy miditra ara hitanà lalagna mandeha ambody manga agny sarosarotro ary mampatahotro koa ara izy ke tanimbary hely fogna raha diagna akagny za tsy mavita mbo mila gedageda moi izy zay koa ny araka ny koragna anazy de hektara zany ary magnankory koa fidiran-drano aminazy
tsole tsy mety agnanaovagna varijeby regny za tsy miditra e. Moi izy koa araka ny koragnanazy zay amin'ny place misy tanimbary zany misy vary mihitsy abisika zay mivolagna io. Dikan'izany fitreretako azy manjary anaovagna varijeby. Aralevy zany ravade tonga de fagnamboaragna taratasy alentsika jiaby zany. Zay fô agnaboagna vola basy izy zany kontegny vola. Fô anaty mba antsôvo amizay okiny valahy mba misy andiana kombody manga 1 waigny. Mba mila regny tsara be baka feon'ny valahy manakory programme anazy andeha sa tsy andeha toy. Mba misy elako tragno. Arandraso aragna antsovako azy. Misone libre koa izy to e. Allô? Ranabavy, mbola tsara anao? Zao e, ana mila mandeha andapa to andifasagna frais. Mazoto sa tsy mazoto? Ranabavy, handeha loatra baka zahe. Izy ko resaka zotom-po edy, ngovy jiaby ato. Satria baka hela baka tegna tsara nandianako amin'ny tanàgna io any. Aralefa amin'ny numéro to zany vola sa manankory? Iya, alfa somtompo, izy ko mety kunna de zay nare mandefa vola na hamaregny zah fa izy ede. Zahady lando milana mandeha ede, tsô vola hazona hoagny lanilanina hoagny. Wa zah to mandeha, zah mo ndraiky navandy taminary koa. Awo, amaregny za mandatsika vola io aminao agny. Ok, bas Ranabavy, fa zah edy ndraiky efa magnantegny e, za zay efa magnamboatra hentigna anaka. So deky tsy elefanary vola zany, mahakamonkamo zaho. Ia ô, zay malo he samy tsara aminarininy agny. Ye! Akory izy ta? Nahomby? Ia pare zany izy ho avy. Zay zany Dodilovy. Pare. Azy fadely di vala. Efa azy baka matériel jiaby agnamboaragna fasana sy tovovavy. Izy moa zany atao outry lohan-tragno mo forme fasana isa atao manakory araka dinikina. Za baka mandiniky fasagnan'olo jiaby amin'ny place io akao. Karaha sekseka ohatrohatran'ny lohan-tragno regny aby le lohan-tragno e. Iya. Karaha fa mahazatra maso za fa sika hovaky pôzipôzina hafa mafy tsaratsara e koa le raha. Ia, izy baka ndraiky mekimeky vola fô mahampy ndraiky raha vidinao regny. Teo boka nisy ery zala zay teo le ery zala mpagnamboatra fasagna regny efa nikoragna taminay teo tamin'ny efako moaly ke io raha tononjare de fa io fa vidigny. Ery zala rolahy regny. Rolahy zare fa tsy haiko boka agnarany raiky foifoiky ave raiky lavalava mahintigny. Ia, fa zareo edy zany. Ery zala raiky la tegna fa afa misy agnampasagna feky zala. Reta fa atahorany faty reo. Za koa anao tegna mafy ery zala regny. Za mandiniky nisy fotoagna zaho managnaraka ôlogno anamboatra fasagna. Efa ery zala mbany mangaty lava ka efa ery zala rolahy regny ity hitako. Donc efasany ery zala andapa ity magnano raha io. Ery zala rolahy regny efa ifa ho asanjare ampaty ireo fô miresaka fasagna. Matsokiry-drako ny manafy regny e. Fa io malô zao izy valahy ohatra moa tsy mahampy io de tsy maintsy magnampy atsika fa le endrikendriky ny fasagna hitako zany atao ohatra dalina ny tragno etazy regny atao mahitsy zany ambony akeo de finoagna carreau amin'ny sisiny ambony de amin'ny sisiny koa asiagna carreau de lakora amizay atao le lakora mba tsaratsara zagna regny fa tsy le lakora rectangle le fo isa andavanandro regny. Ia, tegna izany ndraiky valahy tegna miavakavaka eky fasagna amizany. Matsiko rospera eky sadisina toy e. Izy toa tsy efa betsa tola. Za aminazy tokony tegna mbo finaharegny koa izy toa tegna maro mbo finatsiko. Izy toa agny mamanako tsisy siramamy hely mo-antragno malôha. Za to valy gatsika fô eky izy matsika magnanto fandaniagna azy fô toy e. Za to mamatsy hoagny e. To. Zingte mo raha nofy. Raha nagnino maroko vavy zany akao? Za koa rô mbagaga e. Raha nagnino mana zany akao andro matsagna jiaby to zala. Nagnino mana eka? Ary mo raha tanareo antany eto. Mbola tsara nada. Ia, salama Ranabavy. Raha nagnino mo raha nagnino karaha ny ekaiky andro matsagna jiaby to raha nanakory anao ao. Tsy efa nahita kadradraka koa manahita nefa nahita karaha nandry zany avy
efa fandragna dita nahitako anaty ehe tsy zany baka zifa nagnofy nahita raha tompoko vavy igny za avy izy nasiaka nofy atoandro marigny afaka anao ndraiky kapokapoko nazy eka tio oa zany ko ny tegna marigna izy zany nofy ary maragihina reto migiaka betsy zahay io efa speroexa koa franco ay na baka valilana kofa mandeha mikoragna aminahy aketo tsy maintsy minday io speroexa io ary izy to ndraiky fa lalalany dozy da tsiko ke ono podianako raha nofy ratsinao mantsagna tegny ke anao nahita raha tompoko vavy tamoa zany izy nasiaka ino raha nikoragniny nantsary mo ziny zahazaha sady ninenagna mafy hoe zah toma raha tsy ahoagny za fiteny domigny tay dika zany ana se klasika avy ambony koboanina ndraiky amin'ny simata rana bavy tegna tafamoely eky zahay raha doko ananako latsaka ambony fandragny eky misy mabiby grave ato zay ndraiky valila mandiniky formany fasagnany zaza io mba atao forma miavaka fa tsy atao mitovy amin'in'olo zay zany menimenina izy io atao fako zay mahatsara azy fa za zany ho nandisakely zany ko tegna nafana fa na de zany ndraiky valahy karaha nampandeha diniky za baka zigny terany volagniny ranabavy aza de tsinitsiniavina loatra nofinazy igny fô misy dikany izy igny marina raha volagnina zany valy ary mety efa vingitry mihitsy donc raha tompoko vavy io ao atany fa tsy ndraindraikitra donc zay ray aman-dreniny io zany indrindra mahatonga za mila fitegny farany zay meky fasagna io beka izy mandram-piadana na soma tsara andelako amin'ny antragnony abakarisy hoe za tatiky ivozopolo baka za mahasa karaha tsara regniregny izy tsofa natany manokagna akagny hasa maty za ary numéro nazy akagny ary tompony fasa igny nivolagna afaka telo any zay nefa efatrandro maty za andianako akaty izy niany kofa tsy takoko antragnony anazy akaty baka izy tonga de andafy atsimo rô izy aroa baka izy fanody zahay roa ary izy tsy maintsy ampitahoriko matsy le maty ary haiky be le maty tsy maintsy lefa baka koa ampitahory ary izy kofa vaky lefa titihiky amizay ode risy anah mandroso rô ary na zany Stefano mahay mandeha tsy azoko mahay mandeha manao akory rô za mba fahitanao moa raha miladahatra aby reto matakatra refa ary isy rô kehena hoe migaka manokana fa tsy magnatso sa anapaka mantera mbola hanavike mivolagna ino moa raha tegna hantonidianao mandeha aminahy ato mboloha so de baka misy marché hafa hitanao akagny tsisy antodiandro asa ndraiky za fa zao fa baka zany vilezina antsorogno natana manokana le hasa igny ana irô mbo tsy matoko ologno hasa hitany sikaroko anigny tsy maintsy hitany sikarolaha ary mbo dinihinao za zay raiky tsy mahatokagna anfasigna andafy atsimo rô ary alifaso abesto agny ary karazagna toaka ino aby mo raha maro aby reto ary sino izy toakato ndraiky maromaro karazany misy toaka gasy misy labiera ary mbola ake koa speroexa reto agny raha atao ino loatra toaka maro aby rerô ana mo raha montegna rô sara mazava aminazy Stefano tsy vidim-bola izy eto hasiko bojo wazalahi hazo bojo bonakory rô anarô migiafo mbolo bon tonga de fandramako baka toe tege toka gasy to hany wazalahi karaha tsisy dozy ny toka gasy to ndry karaha hotry ranoko ne vera raiky pasapasaka falany mandeha hotry ranoko ne ampilayko ampetrako baka araiky to hany igaka labiera koa za maty gasiko mitsigora to arise zimo maty gasy salany gazy rô za rô tena fa tsy hagnandrigna speroexa hoe haiky bebaka hoa matsiko raha taiza loatra moa nazahoana raha magnandre to arisy rô zao rô izy bekana tsy mikapokapoko nazahoako toaka aby reo tagny tamin'ny districtny tsy mivoky igny tagny commune ralala tsy mankohotro andafy atsimo zany maty niato zalazaha tampasagna dika zay raha to
Zabaka rô fatigaka loatra e ary vola fa tsisy nahorako tangola sy teo lena telin'olo akagny matinarô za harisay koeky nagnandray boka za tsy nigiaka koa nihinarô fa tsisy varane anafanalany fontry be tegny migiaha fo eky anao e migiaha zay lanina sady tsika olo fa miasa place oa atsika koa nefa enjareo e vitsy ro e fa sinan'olo tsy namboanitsika tam place ao za rô tsy lavako regny aminao za rô andeha napinigny raha tsy manjarina zalaha nihinagna keran'olo zala le zalahagny e ô Stefano tokony mbola misy lampany labiera tsy nivakigny e akory anao tsy hamagno ndraiky masodrano nareo amin'ny tanimbary fô raha mbarombaroko ko re tsara beky olo mifagnila tanimbary aminareo izay somary tia miady rano zay izay tia malo izany kamola lasa le vaiavy tegna bivava amindre zany any madamo anahy tsy vonika anah fa mba karako eny izy magnan'io misy ninazy izy io akabaka tegna marigny tsy lalahy tsy nivaiavy zareo vadiany samy managna nihinazy fanojo doko re izy ko samy magnaninazy reo e wadray zany tsy mila malo lava be za tsy malo amindre zany pelaka heky be orano mandalo amin'ny tanimbarindreo agny tsy maintsy mbola mandalo aminay ake malao zay vole fahavy ampiasaina avero mandalo amin'indreo mbany eo ke izahazah kileo aky hevitry mo raha mandeha amin'ny tanimbarinaha ibloke igny aveo afindra amin'ny tanimbarindreo tojo lefaka ro zare saka volagno amindreo e wa Leopold mbola ino mo tambagnatsika zay tsy fandeha amizeny landoa amizay ko nefa milalagna e afa sambava andeha andapa zany le valy zany zala tsy very i kofa tonga andapa ao hita fô hitanare madame azafadely fô atsika izy somary mandindigny président fokondahela fa misignature fa izy tô ko tsy vita signature président manjary tsisy variny raha tantsika tô fa somary miatrely fô atsika na de somary farivariva azy ny andro tsy zany baka raha mamekimeky za hira misemo anadahaky zay baka ho avy aminay andapaka afa milalagna ke tsisy raha tokony arinesako azy telefône anay maty hijaly eky zigniniany e arahainao ambody mangahay tô lavitra ia lavitra maro ndraiky ambody mangahay fô za hitanareko mbo hody agny andapagna ary sahy mazava la sy tetany pitrahako mba lavidavitra hely koa wale kily anamo raha awo sa mazava place misy anao zahay ro andapatsimo ao e ia atsika doko ro sambisamby aka ho andapaka fogna fô misy vady zay taloha ho andohanay koka fa izany zalahy nariako e balagna anasika raha finaina patatro za fô ezake vadinao an-tragno nariako ro ezake zavy tsara be ta histoire an-tragno ka izy magnome vola za magnano igny ko karaha mitodika andana hafa ndraiky izy very fô za mbarako hoe misy olo avagny zavany izy manondro vola nialako zalahy zany baka mavoare lalahy anananjengy azy tagny mo tsy hitanà balagna anazy zany efa izy tantragnona ta zay vana nahita zany balagna zany reo i mbola efaka araha heky bena zay Leopold hitanà koa raha tsy agnanà misy hantsy anah koa zay hoagny dradragnanao amin'ologno fa na tsy masaiky mivolagna fô aminahy aky eza koa mazaha sherina andeha vita zany vadiky ambarana tsy regniko morany koragnina tamin'olo tambadiky ta Leopold zana tana mantsombava igny nefa nambala vonjegny za tiana morikoriko za zay efa naisa tsy tiana zao zala izy serie andividy tany izy de antsika tô fa tsy andeha malo ia allo mba hela zala olo amin'ny président fokontany ka we karaha tsy etoboaka isoa mo raha malino andro amin'ny fa mahay haliny fô ary hainareo di mandika amin'ny andafy atsimo ake somary mampatatatro zay be ary mandika ke marigna rô tegna hitako gidragidra koa fa haligny andro tsany zamany ary tegna magnanjany fô atsika zala hagnano programme raiky fagnanesesy moto mandalo ake fô raharaha zala koa za raiky fô igniana atsika baka raha misefa nesinesy fogna atsika moto izy koa zahay ny raha miseky fogna zahay tsy matokagna e andro fariva be oi aleky ampandreky ambody mangahay fogna zalahy ery zoko zalahy kinay minay magnafatry olo andapa toy
nefa ndraiky za tonga aketo antsoviny zany vononjare telefoninanjare tsy azo antso za zala tsy tiara magnantoy andro amin'izy ala fa halina izy koa misy forosy aketo andapa aketoke mateto za ino edy raha volagninjare arino koa moa ndraiky raha mafimoimoy va avy mariny za to sy ndraiky nefa tonga soeto aminay eo ana ko tsisy tanidohagna alo andeha aminay hoe hotry zagnahary tsy amono maro tia vahiny raha olo aminareo ato satria za olo tsy hainao ana ndraiky inday za aminareo agny zahay andapaka etokondro tsy miavogno ahay mandray vahiny agnarako io ramoseo raisa faly mafantatra raisa ô agnarako ndraiky ambilafon efa haiky gnaragna tsy misy lando avekeo raha mikasika ana jiaby efa haiky be ana io niala tany tsisy tamin'ny moaly satria ana io olo havekagny manakory tsara vaiavy to itaizana haizana zany taiza sode ndraiky ana olo raha nizoky andeha ngalaza to tsisy zegny fa tantara lavabeko mikasiky fahaizako ana io ke zoky ndraiky tsy haina za tsy mahay zokinao fa na fa ndraiky olo haventsy ihakagny ary zo vaiavy toy za karaha olo tsara nahita azy ary karaha olo tsara nahita zako izy tamin'ny tanjoitagny io izy magnano mahaiza so de havaneza la roboka programme anakahy jiaby amin'ny vaiavy toy nefa za amin'ny mbo tia aminazy toy efa haiko programme ana jiaby landona de tsy mbarana zahaby ino manako ino mahaizana programme ana zay io andiody antramin'ny rozoky akagny ajanino ankoragna zegny ano hindesiko entagna anao araiky to ana hindesiko aminay io akagny ary aza basy mo quartier nareo tsondre fogna mahazo quartier ny rozoky aiza mo quartier ny zokinao andapatsimo zany zagny eke za ndraiky andafy atsimo zany baka hebe tsy fankalavitra satria mitovitovy fo ery zoky andapatsimo ana ndraiky andafy atsimo mety andafy heliny ery zoky ena maibaka fa indesika agny agny ana mahita izy tegna maresaka marigny aminay eo akagny andafy atsimo misy ambiansy agny sambo aiza andafy atsimo zany amin'ny tanàgna toy antegna amin'ny olo vo aby amin'ny tanàgna ke tsisy raha aketo allo fo ndraiky agny mahita azy lando courage fo vaiavy tolo tsy haintegna velively antegna andivandravandra ho andrentragnonazy sagnatry ala tojy lelahanazy aka voabelo mipodevy agny zany raisao na za karaha nanintsy aminay oketo izy koa rivotra edy tegna mahampy ary nambo midirantragno amin'izay eke andro tena fa mahay haliny foana ia ary hafahafa foana trano to zany dra ladavatra vato tany andriagnako i vato samby hafa mikodoro fandraiko amin'ny antsofihagny zalahy toy zaha de sério aminarety moa tsy mba misy magnano koboany kakazo regny fa vato magnandrety fo anatoko tena be fanontany agny aminay akato tena kobaniny mandraiky zay hoe tsisy olo afaka hitata ino eky ary koa fa hamafagna trinitrano akato raha rehetra manjareky pareko tekniky nare zany zaha izy koa tonga aminay ony ohatra manambady no hagnamboatra koboany magnantoboka za lerany vaiavy bepika mody tsisy raha ndesy hagnino mo izy korokorovokotra vatoke mo tsisy fagnaha misy ko magnano oza arezako mo vaiavy nty oa raisa o
Wah, zaho ambadika koa Rambo ambadika za karaha tsy varavarana baka kendry uripa fogna magnelagelagna atsika ke fomba manakory niboahana tagny andro sokaza fa zafiky hafogna hafahafa zalahy trano toy sa tsy mazavazava hoanao agnarana quartier andafy to mboka quartier hanjary raha edy Oi, boss. Ary tsy efa namandrimandry agnaty bassin alaveto akatokolombetsikaroe ary fôra matetika ianao ay ondraiky atsika roa anaty magnano vakoragna seby eo dia naraisa ode aketo sy raha matetika ianao sivyo e akatokontrognakahe afahatyto agnokitra rapitato ary re mandreniky mipetraka samy mazavaka anazy mavozonga lanjare detorny anazy tsisy raha kaoranako meko miakana zindre baka rao karaha mahety ave tsy ombetsika roa fe lamba fotsy maro miky raha mbola mba fotsy nino lambanao apre daranaka aby izy reto karaha tao fogna kolerany dara tsy aby fotsy be reto avy azy io maraketenao atsika hoandro efa tsy hoelany ty trano tsara bakao agnamborony papakokao zany ary bonoinao e fanamekisio arandreny be maisikisika an'izany anakeliky akanenjena ampadzokona fa izy ka rivariva za dokomparkazy atoe fogna akezany amena ia mety efa mandeha ndraiky telefônina eryzoky maregny zany tamin'ny agnatin'izany voalohany hagnano fitiavana baka tegna tsy natsary sambatra e ary tsy nivolamitra eto agnatin'ny fitiavana koa fa lalahy to aloha tegna tsy ambelako eke atsika to karaha fa avy amparakazy aketo fa tsy mety hita valalahy zalahy izy koa naraindraigny nagnantso zaha nandre tragno-mba avy zany izy nahala e fa izy milaza fa aketo amparakazy eto nefa izy tsy hita wa zalahy afa nagnano nirititiky nandre tragno-mba avy zalahy iny ilegagno valalahy iny nefa nindapo tsisy olo henihely naraiky marigny ndraiky nihinazy zany Léopold e aiza telefône antsika anaty tsy mbo zaranao aby izy mbo nisy olo nindeha hoazy tragno nagnanjany tsy do zay izy nandry amparakazy eto oa ary izy ro mantotry amin'ny farany bajaji ro hany wali otrony tsisy havagna zalahy legagno to ndre wa latsaberagna aloha tsika hagnaroa fô zigny any fa maraka atsika miaraka aminazy hoe oa lando e zahay zalahy mikandrakandra mizaha anao aketo nefa naambadiky bajaji akato fogna anare ndraiky ny raha nabafy tegna mavita mamono olo e zany moaly navidety nantsovigna inary tsy azo antso izy koa tsy vaiavy zay sananankora nahazo zaho zay akory na zany valalahy lamba jiaby somoratra ary fananjoko aketo ana tsisy fatimpandroaka edy mo ino mantsiny zany agny samby daliny io aka za koa mbo gaga amin'izany mantsiny izany landao tsy regnina mo izany ezake misy raha mantsiny akendry horognonare fa maregny raha magnanjany fa indray tsisy raha mantsiny zany wa landao ara ino mo raha natonga lambana maloto boe magnanio e za zala tsy tia raha magnanio e karaha olaviny fosifosy tamy fotaka ary tovalahy tegna nivadiky zaza madiniky e lambana maloto be somoratra tsy mba hazona hono zalahy valy ary indre mo mahita lambanahy maloto karaha madi zalahy izy nre hitako e ary ranomagnitry nisorany vaiaviny taminahary tegna amile tiavako azy marigny to zalahy tegna marigny tsy avonika anaty tsy tonga koenjagna navaly azafady aminah mialatsigna fiavanana mo tsy ndraiky mbany fatimbalavagny natana agnaty sakina to ekato atatsakitsaky sa ino ara hetony any tsisy bajaji mahatonga io e
azovy indray raha mantsigny be io awe indeso hentagna ana magnaraka vafara motsika ihody za tsy petapetaka amina tsô za hifindrana hantsindraha aminay anao edy mazakazy hitanao wallahi izy koa fa tonga an-tragno agny anao avy avy agny anato de efa miseky fô lambana tsy tafaboaka ary agna misy lambana fô ika mbola mikajy gasy de mbola misy masomasa tokony raha mantsigny be magnanjany la tsy tamy e keo za ndraiky lando vaiavy ndeho anazy any ma mipetraka eza zy mo kartiny vaiavy mitondra zahanahaly tsy haiky andafy atsimo ya andafy atsimo zany edy zigny zay oui wallahi andafy atsimo mbo andafy atsimo zany kony fasana tany volagninazany e natritagny za ndraiky tsy andapatsimo anasa de mahazo masa tokon-draha fô mety andapatsimo volagninazany anjary andafatsimo fasa izy zany ya izy ndraiky ene misy atsimotsimo-raha zay e mety efa andapatsimo zany edy dô fa za ndraiky tsy hoandre-pasagna zany atako ino tsy olo diranandro fa ragnanazy zany ndraiky enerako vavy tegna tsara marigny mendriky atao vady an-tragno mihitsy rendez-vous neveo eo matsantsagna ake amparikazy eto desiky mandeha agny mihitsy izy amitsika agny zay mihitsy valy tiako ihomagna mihitsy atsika amy raha itsenagna azy fô mbo tsara zalahy mba misy vahevy magnanjany baika na mbo tamagna avaly defa ampihomagnanao izy fô anare roa tsy maintsy apetraka marovato agny agny are mahay mikobaby tsara be ny tanimbaritsika fô mendriky tsara mihitsy lenao misy vahevy magnanjany valahy tsisy koa zany valy fa hainao resaka sakafo mila tegna tana mahampy fa magnondragnondragna hely valinato zay mbo ialanareo agny koragna zegny e magnakory ary mama ka mbola tsara aby zareo aka mama ndraiky ka onjagnahary salama soamantsara fa papa azony tuberculose izy zay tsika mivolagna efa tagna l'hôpitaly tsy mahazo modimody an-tragno tsy ndraiky mbo indesina ovitagny hambahamba iny valasa de ampomikomohogna vaolina e sagnatriany vavanaly valy na zahay tsy manjary mandalo aminazy enke avy izy tsy manjary mody an-tragno koa tsisy fotoagna ndesako zany baka ma zagny mila fikarakaragna be maventy e ary manankory faravavy hely Nicole igny aka tsy maditry many koa ikoragna Nicole baka tsika niany kiaka fognano afa tapaka tady izy agny ndraiky mandeha agnatin'ny herinandro mama fa vantagny ke izy magnan'olo fahagnanazy zany zahavana folando ino fô mahavarany anazy okiny ana tsy mbo mahay magnanatra azy mazagna voata efa tsofiny anahy ro zoa hoe fa halany mama koa zany izy bobohy za minjay baka tsy nefa andany kalory aminazy ake mpanjaiky any arambilao izy afarigny atao koa izy amy magnaraka atao za mandeha miazy tsara sa misy agnanovany hely fahagnanazy zany edy janonogny aminjay koragna resaka raha an-tanàgna raha naba fô valy tegna tsy hinagna ato e tegna hitako na fô vantinagna marigny le valay fisaka hely bokona fô le andindeha ho anao amy mpivarotra akeo antotry ake mihitsy za tsy masaiky fô za tegna marigny himbo marikitry anazy any valy tsy saiky e zafady sady tragno fa mariniko ny tragnonay e tragnonare mo misy ledsi ia izy rô za zay koa fa tsisy raha tao ambony ledsi fô za mibodoko ana ndraiky na de zany izy abery mihinagna azy matetiky mo tsô hazony tazo eo za manao iny valy mandroso amizay na fô aty zalahy ny place e ato marôra an-tanàgna fô aza misalasala mbola tsy mety miditry an-tragno analandô e ndana zay mamantagna amy ladosy ave Léopold mangala lambahoany aka rirefiny boaka avia hantsignina karaha fa fatiny amboay za tsy itsika ako miditry an-tragno anahy akao ady e mahagaga za ndraiky anare mivolagna mariny fatiny amboa zany nefa za tsy marigny raha magnanjany ho tandrikasinare baka fofondrano magnitry nahy zany olala mangitry tegna mampalahelo zaha na valahy e horogno na mihitsy tegna fa asa mivadikositra tsy haiko nagnino fa niova horogno a ndavaka ena mandeha misaiko valy fo agnateraka lambahoany na io ave dikan'izay reto vatovato reto zany alagna jiaby vato ambony reto de itarigny mandeha jusqu'à alagniny aketo zany le ambony zany tonga de atao béton izy miaraka amin'ny vato ndraiky fasika reto zany
vita izy de karo am'izay zany atao amin'ny sisiny amin'ny sisiny. Poera monsieur, tsy ndraiky lasa geda loatra manjary mitombo le dépense. Ino mara matetitrina am'izay ary siro zare koa atao plaisir fa tsy atsika atsika re sista magnamboatra fô izy koa fa misy raha lany mivolagna amizare fô atsika anarepaka za midongo aby hoe na mafy dépense na tsy mafy fasagna zanakanay mila tavita tsara. Zagny droit raha heky aminazy zay anare zany tokony sakafo mangala métrage satria za io baka andeha hely zay ndraiky madame koa andeha nijokinare an-tragnonay agny vary efa masaka aterinay aminare akeo de tsy koa de alaivo maître anareo tiako manomboka eto amin'ny kakazo natsatoko akeo de mifaragna aketo de mahitsy magnagny de magnaniko izy amin'ny vodiny arô ihany de amin'ny aketo somary atao ambonimbony aketo zany de mipetraka aketo am'izay lacroix bureau ihany mipetraka aketo. Le mombamomba le olo milevigna ka le mbala tsy azonay zay mpo de veke mitondra izy zay antoniagna malao nareo ino ka baka mety aminareo isandokisagna izy avy agny so de baka le tsy mety aminareo ndesinay manjary tsy mazoto anareo magnano asa mila voky tsara anareo manatotosa asa eto satria mafy asanareo io. Mady aminahy ndraikireky magnano zay tonga de fa ataovy tsaramaso miaro hena. Aveke koa raha kometra amse tonga de fa ataovo vary efatra kapoaka aloky. Ave koa sperwex ampiaga 3 litres hely. Ya to de vite sperwex anao rehefa tonga andapagny atsika katy fa atsika ndeha zay zalahy zay fitainareo malakilaky fa matsomatsagna zay fa avy koa fa masaka hanigny aterinay ake raha jiaby zay zany. Ya ok veloma. Bon, tonga de fo alaoakagny reo vativaty re Stefano hanomboko agnano fondation raha to atsika fa zao ndraiky izy risy atsika tsy mila mandalo andro am'toy andro araiky fa atsika fa mahavita toy edy amaregny am'izay mbo fa mandoko fo atsika. Zegny koa ndraiky Stefano afa mazava ho azy sady to tsy mandany herignandro zegny sady efa misy commandin'olon ka fa ne agnamboatra fasagna aminaha Stefano karaha misy gosely modikodigna akeo amin'ny fasagna amboarantsika to. Marigny hoana za nahekeda korosondre arise atsika roa hangala sisiny hely loro tsika tegna andeha ngala sisiny hely arotsika mitazagna raha tany ake sady igny le nahagaga za tamin'ny tombokavagna regny samba mbony jaune zare hely aloka zare hiala aketo. Heko nahenafy le baba nahenafy nagnagny andiakatra tanagna ro Stefano misy olo ro agnatin'izy indreo ary izy indre vaiafy. Arsiro maregna vai amin'ny moetrero solo kon ro amitsika basaka eto koa tsika roa fogna za vao ambadiky kely edy ro ana mora lefoko ro tavandrena za zendy za raha ambadika igny raha fa magnatoy alors atsika andeha andondalagna ro arô tsika mandigny tombokavagna ary izy ro koa magnanjaigny amy ranorano ro tsika mandigny tombokavagna regny za tegna sy efa dokompasagna eto fa mahame be tanagna arô tsika mivavasa hely arô tsika mbo milomaloma hely mamoandigny zare. Tegna isa tsara be volana le baba mbola hitedy mo so de honahavy amin'ny tokantragnonao agny magnisaka ve izy ve tsy mahampy zahay tegna zafaty fa za tsy zany zany le tokony mahatonga za tonde micalcule sy tonde micompte moramora sampy 20 millions de sto stonde ndraiky mbola mandatsara be calcul mety ho amin'ny 20 millions stone any za ndraiky ramose ino mo tegna natonga anao nandafo tanimbarinao ambody mangahin io raha rebaka zany tegna marigny madamo anagnako maro tanimbary fô araiky ambody mangahin io lavitry loatra mazany zay alefako aminare vitika agny fô le marindriny za fô mbola ampiasaiky
hitanao hoe misy échantillon raiky andohany ko ka misy tanimbarana raiky ka ary zay azoko antoko hampy tsara be ivilomako teo za ndraiky Léopold landô mo alefa marvato sa ambody mangahin izy ko takody nidiniky aminazy io Serina ha marvato agny tegna hitako magnambigny le zalahy agny tegna ampitrantsika azy fa i ambody manga fa le ambody manga fogna mbola zavatsika olon-kafa zay tegna raha natako nidiniky tsara be ny calcul sy tondre hampy vola to 20 millions tegna misaotra re amin'ny 20 millions to fô nahazo misy to ano raha amokatra tsara be zany voly zay tanare ka ary raha ohatra helahela agny misy gidagida andalo aminareo antsô fô za fô zay mampela havy ary zay doko naha fô za handalo le baba anakory mana to hitady fa hitsipika hagnagny mo aza beky fô karaha afatsika namapitra na igny ata signature malao taratasy marque le lela vola hazona le mama fô hititiky hampinagna tadikoloty zao ia marigny zany raha monsieur soniavina malao taratasy to marque vola igny hazona satria raha natanjika tambody manga igny nagnamboatra taratasy fô tam président fokotany mo tsisy fanomezagna vola ketsika zay zany magnome vola anazy zaheo mila soniavina zany taratasy marque le raha hazona tsy vovoky raiky zany tegna marigny ia amesy to taratasy navoky signature azy ato mo raha misy olo mipitrahana madamo ia zay indreto zay vale nanakory Serina mo zao le zalahy to sa zao valy to mo raha azoniny koa mo za handegna sery lelahy be mbola tsara maloha anareo magnana fa mbola tsara baka na madamo karaha tsy mivola zara tsy ndraiky nivadiky lefoka landô to mava avy ndesinao ake landô heza ary to mo raha nivadiky gila koa raha nabavy tsy tanare va avy mantotry misizy ke zay atô zany amina gila ke tsy mahita vaiavy zany mantotry ake zahay valy azanao nefa tsiry hoe magnasary lefoka na valy mety mamonao isavany tambery tany azafady ty pelapelaka mbo hitana mavaiva mantotry misizy zany ka tsy marikitry anao akagny zahy koa ny somary lanilany fagnahady mitandegny raha volaninareo izy oa ka mo magnano lamba manakoro zaha zankily fahanareo azafady tsy mbo hitanao mo izy ndre misikiny lamba fotsy ave magnano sorte jean i tsy hitanao va avy malandy malemy volo be anare iza magnano sary lefika ake nareo izy tonany doko dia mandeha fô arede karaha misy masandoko hafahava fô zay doko fa iala doko are koa mitologno masandoko misy aminareo mbo zafady aminao edy landô ana magnano sezy to misy olo izy zay tsisy olo tsapitsapaiky lesy te eza ke olo heza ary ino mo raha nampitamborana olo anare zany za magnano tsy fahalalam-pomba be magnano izy abaka izy ndre mbo fa mamitromitry hain izy ndre voasambotsambotro natany jiaby ake raha retigny to iato nanakory tsara be anavala somary migahily to akady mbola misy super wex sabaka ka fô so de natô ifanipanigny maso andegnary film Gasy aminay aketo fiainagna sary toy lany fotoagny ana maraigny landô ajotsô marvato agny ana mizazavy varinay akagny alfahagnanao fa tsy totron'olo fa mampamengamengitra koa dikan'izany ana alefagny andraso aloha hagnotoniako Serina ka to nankory zany madamo andeha hagny atsika sa idoko aketo fô mbola misy tanimbarinjareo ambody manga akagny sindrinitsika andeha akagny mbo metimety aminaka andraso pitrako mitsy fananjako sezy atany misy olo to eketo zay va koa izy tsara be mahatonga zany izy niany eza vale anazy mantotry ampivagnany madamo ana anaty alake vale zafady ana tafarondry kely azala saky namana eza mo ologno ake vale za karaha mipetraka tsara be misezy tsisy vodin'olo manakory izy baka fa niala anare valy mbo za magnano somonga raha tsy be magnan'io agnano raha mipody madamo naha ake de za tevy nagnotany azy tsy tiany zany mandeha agny fa karaha misy tanimbarinare zany ambody manga tsy le agny sintrany landô tanimbarinay ambody manga zany tsara nambarako ana ke ino mo raha andeha izana zany tsy haiky fa raha nanabaka ny volagna zany teo ambody manga zany misy tanimbarinareo de agny tiany mety fa fehitry are mitsy mikoragna amy raha tsy tamaso magnanto fô vangonareo aretigny miaraka aminare za miaraka misavoritika aminareo eto dignitry anahy fafako za handeha eo are ndraiky koragna anareo masondra tsy hitaka
azo magnarany sérinazy agny mataminazy valy le tsy tamaso safaranjokaizy izy watseky Za valy ndraiky ranabavy azampitahorana reketo Aiza mo tsy andeha tanariho aloke aiza izy mitsanga mariny na izy ranabavy raisa agnarany raisa sezinazy izy nanterany valy waly avaly mampalahelo zahanao za tegna mariny tsy mety raha savolagnina rasana zany zao izy ana resa volagniny zany kagny izy ko rohatra namaka alefako valilahiko io atavona aminafa kely fagnanafa tefa maso famezako ana regnina zany sady ana ragnako zany miboahake sady zato mbo te hitana so zany vandivandina folando ezake misy olo manjavonjavogna ke ana mazy zay ambelako kere ndraiky vadina manjavogna zany za tsy nahita somsomankondra magnanjany za andehandro tegna mampalahelo za mihitsy tetry ny havana relo andro tianjary mihitsy ko izy atao hiola amindreo le mahagaga zany ana tsy tanjary zany ino mahatonga ana tsy tanjary mana zako nirombogaga zany vandindreo za to hitandrefa zareo magnasary lefaka ake fa hitako zirebaka tegna tsy tia za mbora tsy fagnahery zokona ndraiky valahinaio za hitanay raisa efa ampitagno fa tsy zaza so de zare hagnano hamehimehy za amin'olo tiako zare tsy mahasakagna za izy kofa hagnany raha tanjary hialako zare fa ingako mandeha mody ary ndesiko magnaraka za mihitsy hena madamo atsika niany mandre to nakory programme anao mantsagny tsisy problème atsika hoandre to Bon, igny amin'igny arise za nde ody an-tragnonay fangoma za madamo raha hakan-tragno agny naza beky miditra amin'ny fidiagna zegny ary fasy mbolo harasa vola hitantsika tamin'ny fasigna tagny ngia tosala vola roanjato tana ino koa rô roanjato fa maro koa ny rozigny igny efa zaoko speroeky safiry igny vola hita tampasagna rô fa ela be fa misy masantoko tsy adoko an-tragno hela zany edy baka agnirahako raha irasaina indesina mody agny jiaby za mitavandrena tsy hoisy zay ataovo troko be oke eo atsika mizarazara zegny ngia to tetetike tamin'ny rasa mitovy mo raha to mo pasagna atrany vava zay le nanikofokofoko raha to tapasagna ta anamy azoko hely 10,000 fa sava oalega oanatoly i Stéphano rô fasigna namboarintsika koa rô natagna zigny dikan'zegny rasaigny mitovy zy fa ana nahita azy moa mitovy atsika roa fa nahita azy mbo tiako ndraikelekely ana hoigodany raha pasagna kao iagna jiaby mandeha an-tragnonao agny mbo tiako ela veka milefa mandeha aminaka igny Stéphano hoka koragna hitsy nagnino sitrikinareo amin'ny alinareo ny vadinao agny godany raha magnan'aigny ka ino mo raha hitanareo mivavahady ekeo ia andrasoely madamo fa mbala mizara karaha mahely zay io andrasoely madamo mbala mizara vola zay ato ataonkerô fô reny any to hagny araiky atako araiky koa aketo aroa atako aroa koa aketo mama hitady vetsivetsy anao Stéphano karaha fa voakany telo aminao naha mbola roa fô nanankory tsara firasagna raha tao Stéphano roanjato marobe mo karaha manare za tsy tia hasa magnani Stéphano ialana hasa i hasa hely karama i kalma naragna fa tone business net i madame to koa to tsy kana manahely sy tondry to vola hitanay tampasagna tagny rasaigny aza ampidirigny an-tragno anahy ialako deketo masantokonare ndeso agny igny roninao 10,000 ninao 9,000 ninahy satria za nahita azy ya alaiky ndraiky izy to fa tadidi Stéphano mbola ho azoko ananga vola ampasagna lekely atarasa vilagna ya eto za atsika fankahita anogodany ny lasy teo anareo vadina andro fahaligny lofony sagnatria ny vavana anogodaniny koa na mandeha magnaraka atialan'ilay disiagny agnino Stéphano adoho an-tany vola io madamo toko minomino raha fa tsy marigny toko ny vola fa tsy agnan-draha ipaka tsy tiako midriky an-tragno anahy za ialanao za vake miboaka mandeha mihinagna sto handro fahaligny Stéphano nahiboaka ananiako miboaka za niany magnaraka anafo atsahodika miaraka hinagna vola sto
tsy magnino aloha base raha tiatiako Andafy e zay andeha akato e satria afaka nisy olona nangalatra vola ke andeha ngala izy boka zay tegna marigny mihitsy madamo alevo fa izy ko raha ohatra mihosotra zare anjovy za fa ataoko mahita za mihitsy tsy njare raha tsy njare ke andeha lelenjare vatany mangalatra mihitsy ane zare zany fa na de zany ndraiky madamo handro ihaligny e so de baka antsovonjare mpangalatra roana njare bohany raha hafa koa ake tsisy zany fa zare niany ndraiky tena ataoko hazon-draha Stefano mamidrika amin'ny lakozika mbola miseky wala are zo midrika an-dakozika o karaha vaiavy oa vaiavy to azo monao e anao amin'ny midrika an-tragnon'olo handro aligny tsy magnonkogno ana ito tsy mpangalatra eza volako was azo managna trosa eza volako anako tsy haiko madamo e donc raha miseky nangala vola zay tamina motsy zaho e oa vaiavy to ye anao mbola tsy nahomagna fô anagnarongako e anavy eto i misy olo mitady ana oa zalahy handro aligny jiaby to mbola misy olo mitady za fô azovy zo ka lalasa vaiavy anavy eto fô baka zaho raha zagny niany e andakozika mitsy zare mitady za moi ima olo mitady za zegny jonta za mitady anao mbola tsara bolohana raha misy madamo misy raha tsy ninareo nindesinareo teto ke amezazah tsy azoko sisy raha nin'olo an-tragnonay ato nineo aby ino koa raha indesinay tato misy vola anazy aminazy ife vola zao izy madamo rango na olo za mbala tsara nitrosa atao vola ato amin'olo lasa na mandeha e satria hagnodira tsy natako satria sambako niany nahita soranao ke aloka na hibaka aso mo agnaragna anama aloha zay tsy haiky lasa namboaka e olo mirediredy tegna tsy nena zay vola koa fankahitatsykaniany wa losoesa sy ty jonta miboaka tragnonay ao tana fa evy aza magnatso vonivony aminay ao ato za tsy zaza za masiaka ibika vaiavina viagny mivandravandra mandeha ato vatefamasy zao vonjeza Stefano vonjeza oasa lahy toma raha faevilefika sarana izy la Stefano vatefamasy zao Stefano vatefamasy zao adakakagny zao izy evy ana miboahana ako masaky za ataovy aminahy za lalahy masaky hena azovy nanokatra la fenetre tsy efa izy Stefano Corre Stefano funzionarero olo fatturane lasa la mbola tsy moty foandro fa mandeha amin'ero le folo aligny toy agny za la tegna marigny tsy avonikere mo tsy diniky le tsy mandry magnano toy tsy olo miarotoro banakorolongoatra zalahy eo ana fô havanabaka zegny za tegna hoandro fô hirihiry toromaso mamaraindraigny maso jiaby mangery firy misy karaha misy fatsiky izy baka nahazo igny vaiavy hely anazy tsy tamaso igny efa tsy mahay mody maharegny tsara aminahy izy niany ko tonga ake za mandiniky azy anadahinao io tsy defa lasa mogamogany fampoagna lefadefaka zafady za tsy mitary molo lefadefaka tegna mariny nahy zany alfa sy mody agny fô arito mifindrany inazy awo arana mandrao e satria ana io amaregny mbala andeha andrakatany awo zany baka mbo haiky aminazy toy sady fa hainaty tsara moramora minday moto io magnagny ambila za mandiny azy aketo ka tsara zareny any ody rokovavy skoafele di varavaragna mo efa ato nadahinao azovy landoky ya andraso haligna natô landô atô tsy antsui mo andapa tsô mbala tena ohatrana tagny fô
Ara izy koa mba fa mipetraka amin'olo mahaiza magnaja ologno. Ezaka izay handro fa mirombiny folo aligny zay vana vohiditra an-tragnon'ologno. Fa lalampomba zay zany amina. Calme monarana bavy narindra keny tsy sérieux na zay volambolagna za hankilany ragnanay. Mo ragnagnanazy zany ake ô. Izy tolomitsika nare tegna tsy sérieux hoe. Ezaka izy tolomina ake tagnana miany tonga ake amin'ny rivotro ake. Anare zalahy zoky tegna mbô za magnano raha magnan'io hoe. Sa ragnanare tsy tiana. Tsy tanà moa za mitologno azy ny raso zorofiko le ste. Tsy tanà azy ndre. Lefaka anao moriko rivotro. Ana midira malakilaky igalako tragno to. Zay minana hanigny rô hanigny mirakotro rô kofa voky mandeha mandry. Ary zy mo hanigny nazy raiky fogna natanare ke fandragnanare tsy mbô natanare. Zala ndo mbo ialana mitsirangirangana zany. Heza mo rangrangana zany ô heza. Ana fa minana za tsy may zany. Kofa voky volojiro ana mandrero amin'ny fitragno araiky ka. Ok zuke. Ana madame courage fogna fa hitana ora taniry zuki tsodike avy miratanjare ialana za. Atsika tsy misaraka zany. Tegna marariko no anao fona ka hisaka midika an-tragnonareo akato e. Na za koa tsy nagnambolanjare hanigny mbo mafalagnandre za toy. Tsy magnino zany sérieux hoano anjara hanignaka efa za ndraiky hinagna ampango. Hoano fogna hanignao ilando. Ambla za tsy voky zay na tsy hinagna ake. Ambla feky za ndika kakompango ro hany. Ok basy. Oa, arana ndraiky karaha tonga de fa nitsofotro an-dakozio any. Zako nindinagna ampango e. Ambla za moatra azy natao ndraiky ho anasahiragna koa e. Namdahako e fogna ambla fo za ndinagna akagny. Tegna mampalahelo zako milando igny e. Tsy heno mihitsy za toa tsy ologno. Fa noho ny fitiavako azy zohiko fogna azy tany mboany. Amin'ny rariny mihitsy ko ny ery zokony ndraiky valahiny tsy mahita za e. Satria baka izy ko olombelogno tokony tsy hita maso za mihitsy. Fa landoa ndraiky takatra fagnaova maso de mahita za avy marigny raha volagniko koa. Tegna efa landifagna azy za io. Kidikidiny ery zoky ndraiky valamo tsy mahita ray sa tegna efa marigny. Zalahy mampijaly minimininaha raha toy. Efa voky moa natasy ery karaha nalaky ny boaka. Tegna voky ko ny za tavato koa. Tsara zany ary aloha basy atsika andoha andra e. Andresely zany dy boka antany akagny e nde angala rivodrivotro hely fa tegna nafana misy ko ny za zegny ny parapoara dignitry nakandre. Zany eke o mahagaga ndraiky andro manitsy be zany nandraiky potsapotsa dingitry. Ok basy ndana fa za nde ngamboatra fandriagnandoha andray antsika. Eto amin'izay za tsy maintsy andeha monjy ery zokony ndraiky valahiny. Zare magnantro hita za zare miantomba mahita za feky. Ambla sokafiko le teny la fenêtre andre to. Tegna godaniky kone. Raha nadigna Léopold nigadragna mo la fenêtre to. Matoa izy nisy kofindrivotro voe magnani. Andro mimo tsy efa miray marandregny eky. Na feky nintsy zany e mahagadrako izy to. Azoma magnano lamba fotsy ô. Ologno. Karaha mifeva vanazy ave misy kotoko amihorogno. Raha mbô ino? Akory agnao. Ragna kozovy lahe. Efa hela baka fitaovana za io ke niany za hitanaragna. Ana zany izy vadiny landoy. Mazava ho azy. Akorana tsy mahazo mandroso an-tragno za. Mandiha anagny anazy azafady zahay tsy mila ana. Anandao agny. Alora na hoe narka za. Léopold, mifaza na mamatsa. Léopold. Wasala, il comment il voyait vous si manzar son point tout cela, hein? Olung mandla, ya marata tor mas
foagna foagna kila tsigadranao la fenêtre aveke na magnano makalefaka zahakizy la io izy Leopold, io izy izy nefa ragna izy ragna zovy ragna milando manjary za tetetry miaraka aminazy la anaoina lefaka madamo so de wana wi fofoampoagna mo alefa modiko na miaraka amin'ny valahy igny hitanaza mangandra la fenêtre tsisy problème lando mafakasa manakorina to yahy iya izy faka nare to mora maty raha de vérifier varavaragna za izy tsisy problème zany kofa miaraka amin'ny Leopold George chéri za ty ma Leopold andraso za hagnaraka anao za to tsy janogno akato andraso zahavagna avy mivaravaragna andakozy viaty so de fagna miditra viaty olo zany ko raha ohatra misy olo magnasary lefa keto niany wa Leopold ampireto baka jiro avake meso hento wasala raha iny anao akato kilera anariko tegna tsisy dikany tegna marigny za tsy mila zany hitanao e Leopold anana ampiresitry jiro magnino iampango midoko amsomaky ya tegna marigny ndraiky zany fô ampango tokony tegna nivorivory amin'ny simao nagnano tanety le maty avy eo tsaramasina ho didiny ino ty raha misy masana tokony raha izy tony karaha mbola tsy de mampambory loatra so de mbola misomatsokonina zalahy ry valahy magnano tsy handrohandro roa asiko tegna marigny anatanamo za tsy mila olo fampoagna vadika zaza izy eo rony tsaramaso tokony raha mbola haraka varo maraindregny napariakany amin'ny simao akeo za tsy te olo milefaka magnan'io reo ampango reo tokony mbola faretigny maraindregny naman'io tsaramaso nariany io lefaka maty valahy rehina zany séri misy olo mitomagny amin'ny tany fandriany valahy ka tsy nampidy bayavy izy tsy namaboaka vayavy ma ny popo no anaragnao andraso tandrinesako tsara be ody zagnahary antany masigny dirangadratsika madamo eto ke tsika tegna mikatra menakavy alefako mody valahy maraigny manapikabie za fô za tsy niteranagna toy hampiditra androbotsika anaty valahy lefaka nadahnao io allo mbilazo hidraigny ampireto baka jiro Leopold izy to valahy ana valahy jiro maty ampola maratra na tsy mivolagna tanao igny madamo waragna ana miboaha to amin'ny mazava to mo maty ampola aminareo manjary tsy hitanay ana avy zaragna valahy zimo anara saragna wa maiva madame ni tsara zalahy anampy la soa karakory tsara la ragnako to izy to mora vaiavy tsara be magnano to soviko ni nadanari valahy izy raha soveo to tazominao ragna aveke koa to tazominao lalahy to ino mora magnano to ihany zabaka mbo gaga ino mora boribory magnano to mahaso Leopold Vanga masinolo walefa kami mateza angaraka na Leopold ambesa Leopold wasala magnanima magnoratra ravelo rosoa ray saza igny wala tomonako angaragna zana zaza fa maty dimy tamy lasa tany mbola mampitoagny ana fogna igny baka zanako tegna tsy foky sy tiako tombotomonigny oka zay oka tomaninao ka ty zany tsisy tokony dirany tomagny eky zay zany raha fa vita igny atsika zay magnamboatra fasagna anazy na zegny mbola tomagny ndraiky raha ataonao zany misy magnokogny zany ndapidiro ndampidiro fogna malo megnatra za rano masoana da zany de pitra zany maloso zy mahery zala rehetra ame plat mesy zay ty ologno reo ka ty mandroso mipetrapetraka
zay petripsanare baba zay akory agny zala akory kabara karaha nandeha tampoko an-tragno atao marendraigny jiaby ty raha misy problème sa raha misy ino raha tianay atao raha miseho hangalanarangolo milevigny amin'ny fasagna io aveke amizay baka niany zay hagnano finition zany hoe baka andeha hindoko fasagna io afaka eo amin'izagny magnapetaka carreau sady manoatra agnaragna ologno aka koa amin'ny lacroix i ya hehe tsontsiko hoe de renandalo ke zao izy efa voasoratra ny madamenaka moa zany le raha tokony soratanareo amin'ny lacroix io ke izy to ihagny vakitsira be malôha isy tsofagna diso fandroatana milamaka ko azy raha veloary soa raha isa azofy raha veloary soa raha isa raha nanakôry ro ya nankory nankory tsy anao magnanoratra zagny zao izy e zah tena mifona aminare fa zah hiala tena hiala zah i démission zegny tovolahy mbola tsy vita asa io 10 metsy fandesinare tagny magnino anao hiala ho azakio zah hiala tena hiala zah tena hiala mihitsy zah Stefano afa nazontsika kondro volan'olo jiaby raha misy ino mostoro aza ve tsara aminahy baka ary henapaka vola igny efa lantsika zah tsy afaka andigna ampody zegny mbo aza ve aminahy tsara raha misy i baka raha tompoko vavy baka namango tefa tsofony zay ndraiky madamo anaha zah le toragna nipetraka tsy tradrano nagnino tsara tovolahy nagnino tsara ino ma tokony andeha angodanany anareo natanareo ino ma izy izy baka zahay nagnano gady tamin'ny fasagna tao nisy vola arivo sy ray aligna zay hitanay tao tonga de natana divisé pare nirasainay ndraiky ngiahy tao hagny izy nanagna 10,000 zah nanagna 9,000 vola nateraka tamin'ny 2 novembre igny izy nohoaninare zany fa anakôry tsara natany zany zah tsy magneky fasagna zanako tsy maintsy amboarinare akankôry de merde are nahita vola zany tsy hainare nagnatrify tato ambola nohoaninare tagny fogna mato vola zany adoko akagny efa nihinazy fa tsy hohanigny eky andrasy basy zonky misy anare i godagny matsagna haligny agny zare zany akô tsy ampotondre volana madamo mifola zalazay elo fola madamo zatsy tegna tsy zah nangala volanazy igny ngiahy ngiahy nangala volanazy zah namiazigna fô zegny izy la Tovovavy le giagno nangala volanahy fa tsy zah tegna zafady madamo tsy zah aminazy igny mandeha hosogny igny hosogny jiaby aminazy tsy aminahy aza taminahy madamo dore mandeha fa maro loatra dradradradraka anare anko anare mbata problème anare za olo afa zany mbotra fasany zanako io dore mandeha hagny Tamne papako ndraiky mamako anao edy mikoragna aminjare vekato e Odesy anazy zany misy raha tahoranahy mihitsy madamo zaho mikoragna aminjareo atakoragna ampagnajagna sady vola frena handehanako kontsoy nefa namenery anabafaky zaho niany zaho fa mila mody ke zegny baka aloha ka nahinday zaho andehantsiakany anao mila mikoragna aminery mamako ndraiky papako aloha ay ok zany madama nahazo fa iaho tsara mihitsy eny zah zany andapakety ndesika amin'ny antsoy agny tsy maintsy poriporaiko amin'olo jiaby namako na sakavy ambariko na tsara zany madama ke manankôry zany tsy homegny aka fô simare fa izy boka ranabavy de simako mbola tsara legny rano i mbola tsoroboka zany fa raha izy koa mbola tsoroboka baka tsy maintsy mizaha mpagnamboatra fasagna afaka faketsika fô regny mavita azy koa fa zalahy raka fa tsy hagnano ke le olana tetany valy latsy avoniky anao nigodany raha tompoko vavy ery zalahy satsaiko nisy raha nalaindreo zany tamin'ny fasagna anazy tao nihoanindre tagny raha io de nigodany raha tompoko vavy amizay zareo de nilefa zareo tsy hagnano raha io eky izy io mamason regny tsy mahavita raha io koa zany misy zalahy zany agnamboatra dalazinakazy zare feky doko ndesika eto agnamboatra izy zany tegna sauvenao za am'zany valalahy tegna ilaiko vita farany zay malaky fasagna ny zanako io satria 2 novembre boka efa losogno mbola tsy vita soma tsara fasagna io manjary mampanahiragna manala baraka amin'ny fiarahamonigny zany koa mahay maçon io mety za foana nagnano io e fa za nahita naturel io tsy haiky iavaly ampiako ana andraso amaregny zare rahaka mandeha to mandeha mikoragna izany aminare to ary oa mazoila dy
tsy ndraiky andeha tovoko tovolahy mitsainga valiketiky toy igny ary sy dodoko misy be valiketiky izy karaha mitsaingatsainga fô ohatrany mitologno raha izy io atako mitologno ologno nefa olo tolomina ohatrany tsy hita maso io tsy haiko maloha sa hainao ologno madamo isambako nahita e ode ody ny atao hognany mandroso mipetrapetraka atsako ny andavaranga fô mikoragna mo an-tragno mafana e tsy magnino zany e salama maloha reo salama e kabarinao avy agny salama tovolahy salama manakory anao agny tsaratsara fogna fa matona avy zany misy antondia hely misy antondiao ya ndeso antondiana tarignesanay raha zany magnanjao baka tany ray aman-dreny anare baka efa nahabe anaka ary zaho koa moa zany agnisany mbo fa tovolahy mbo fa gedageda ke tegna hanambady e tsy zovy olo tako vady fô zanakanare vogno zaho ampakatra azy an-tragno ary hitoka tragno ke andeha gatakizy aminare diako e anahy ndraiky tovolahy sy de tsy very adresy moa raha diniky sy raha bebiko raha koragninahy zany misy olo ato itely eny an-tragno oro ndraiky zanaka reto olo aby reto efa 10 tagno lasa zay izy fanaty ke manakory tsara be raha dianazy tsy very adresy tovolahy zahiko ny mbô gaga azovy tsara be izy le navady io aiza magnano film gasy anareo valahy so de roko vavinao foana izy ny nakatiangiaty tagny de tonga fitroakatako agnaty lakoro ato de sary dala eto tsoro ny marigny raha ohatry hoe mifankatia nareka ty tsofo korano anao koa namba tovolahy hely io andraso maloha baka ry mandreny za tsisy fandraisagna amin'ny madamonao azafady fa to hagny zanakanare to ndesikevi tagny ary izy ny volagna fa anary ry mandreniny de izy tolomiko to hagny mankory tsara be ngia mankory azovy magnaran'ologno zany maloha za hitanako ny tegna gaga sady lany fagnahy azova magnaran'ologno zany azovy agnaragna anahy serio adignako baka zay agnaragna ana jiaby edy raha velor soa raisa izao izy ray aman-dreny e raha velor soa raisa zany agnarana toragna fale safosafo nagalarana ro de tovolahy monsieur ro malakilaky anao raha nanakôry ndraiky mosy to ihany fa zalavako raha eky anah fa safosafo levy ranjany akalikile nagnino manao to katy ary nagnino mana to katy zao izy tovolahy vale aleve tsary amin'ny album carré an-tragno aka malakilaky anao ambesady nilaiky tsara akato zalato tsy nekankalefa koa zala azovy magnaranao tovolahy maloha oui mahagaga koa landô agnarako aventy fihy zahy tamin'ny herignandro lasa tegny natonga avako tandapa teto zao izy landô efa maty io olo volagninao io ary ologno zany mamariny anake sa aiza ologno io manankory tsara ry mandreny efa maty efa izy volaniko aminao zany efa maty ologno zany o za 10 tagno lasa zay ke izy mamariny anake sa aiza izy izy eny mariny za io e tanatagnana anahy fa tsao tsy mitologno azy io ranomasona azy ndreny latsaka mihitsy e igny valilako igny rety sary to sary vale zao tsara be sary rety zare zaho amizay tovolahy teto izy neretatory tanao io ala misy conton horogninazy mife vavanazy eto io tanao io eto zay mandevigny mindesigny ta l'église maloha natao tsodrany farany io fasagnanazy io ino koa olo tokony mbola volagninakeo raha velosora sa zany ino karaha loso ndraiky anah madamo raisa mipodiana la zala mbola tsy nandeha andro firy fogna ana leky agno taiza fogna nahela jiaby igny ro za koa ny gaga aminay landô anah zala fa namiagna frais mbala ino fora mampivezivezy anao eto andapaka eto ino anah fogna mampiditry agnandraha an-tragnonay ato anah inda mandeha agny tegna ialagna tsigny aminao valy ndraiky roko vavy
tegna iagnandraha marigny ndraiky zegny fa tsy haiky zazay zany efa tagny tam'ray aman-dreniny tegna amezanjare sary reto agny reto zaha baka valy alefaka miboasafaty akagny mbola ndesina ho ataoko sarin'ny ologno ile kely matetsika valy série vadike wasala ary tsy ndraiky sarin'ny fasana andafy atsimo arô eky reto la anao i tegna lefaka marigny anao io dikan'izany anao i fa nandry tampasagna anazy tagny ke fa tsy maintsy zay baka raha nandalo raha nabavy zaho voavy anare nantsovigny tsy azo antso tsy maintsy tafandro tagny baka zaho tsy adiky baka nisy koboan'ny vato tagny latabatra vato ave nisy darafotsy aby zay lefake mbo tsy fa fraise matefa namezana frais mbo anda oeko ande parkase agny afa vitragno raha mamana misiagna drako tsy kakato fanaty tsy mahita sa kely tavela ela kely andoandry agnaty vato koa tsika raha mamana ame hoagny sa matetsika to zagnahary idesy magnaraka na hoentsoagny sary lekele analikagny mate vale ialagnatsiny lafaka vitina fa aty roa fasana andafy atsimo agny sary rehefa tsy indesika modentsoagny sagnatria kabary anasatokanaty andeha fasana zavike sarana jiaby mivadika ela mipoasa fatiagny nde sarinao afika akatongotra agny vadike masery vadike lando andesina hoagny ady sarin'olo indesinare hoe indeso agny apisoantany agny afitragno igny za tsy mila tsy haike andafy atsimo koa mila terinareo agny zy tandremitra terinareo fa azondrahako areo anko anare sagodininy agny za fa miale vadike atsika andeha andafy atsimo agny agnaty sary ty fa tsika maty ana molefaka nda fognana tegna nahay mitsy masona laitsika nagnamboatra fasana zaza ty ka ty hoe zay ho izy tegna vita tsara na tsy nagnano aza ery zalarola regny tamin'ny famaranana fanamboaragna fasana zanakatsika ty vita araky ny tiavatsika fo izy io mino marimarina zaka ty fa mety hoandram-piadanana amizay ngamba izy satria efa vita tsara fasana anazy ka tegna marigny zany franco izy donc mety tamin'ny fasana anazy te tsy voamboatra igny natonga izy mbaka amin'olo magnany mety legny donc izy ta ke izy ave baka manintsy izy ave aminjay mizaha plasy mbo hialaka alofagna ke tsy asiagna hozogny hely fasagna anazy eky zany baka tsy maintsy ata zao izy zanako vita soma tsara fasagnanao-ndreo agny ary mitovy atsaragna amin'in'ologno tsy mamegnatra zay ray aman-dreninao vita didinay ray aman-dreninao aminao ka noho izany zanako mandria-piadanana amizay anao maro namanao amiboko amin'ny toeragna to eto fa tsy mangodagn'ologno tsy magnano raha mahagaga afiarahamonigninay akagny ary efa tsy afaka miaramonigny aminay fa atao fiarahamonigny nare ke noho izany zanako maiza miaramonigny amin'ny namanao aketo anao ary mandria ampiadanana amizay iza mangodangodagn'ologno eky ataovy mahampy ny vitanao zay fa zay ndraiky mamanao ndraiky ikarakara raha ohatra ka misy fahasimbany toeragna anao aketo zay zanako ary tokony ndraiky tadiavintsika lalahy tianigny ave ambarantsika azy ny raha nisy ary ave koa mbo tiako ho hitako tragnon'ologno regny so de mbola miboaka akagny koa raha tompoko vavy sagnatriany zany ke mbola andolo vokatra izy ary olo volagnina zany regniregniky fa efa tsy andapa eto izy satria valolahy zany hoe pelapelaka zany anadahanao mitantara mombamomba olo hita aminaha fefalosiny odentsoy agny zany hono ke ataoko angamba fa efa tsisy eky tokony hitoizany tantara raha tsy magnan'igny efa mandram-piadanagna zanakatsika vita somatsara fasagna anazy andafy atsimo aketo zay aloha amizay tsika andeha atsika hôty fa sotratrariva eto koa manjary boan'ny raha hafa koa sagnatrian'ny vava